Meunyoe masalah meulahé lam laôt sidum, nyan ka teuk lé deh. Boh lam keunoe. Nyoe kon bidan lé peugah. Ka rhot dokto kamoe teunoe. Nyoe kon hék. Nyan dokto nyan hana jok alat dah, masalah. Dokto nyang, oh, bidan nyang jok nyan, hana jok alat. Hana jok alat beudah. Nyang meunyoe keuneuk operasi jih peue jih nyan. Meunyoe Pulo Aceh nyoe lagèe hi cit racing nyoe masalah keusehatan na. Dokto tan, sapeue tan tanoh. Até sakét tapuwoe Banda Aceh, habéh watèe lé meudua woe. Dan dak kalon nyoe, kalon jih ka maté ureueng, pane lom rumoh lagèe nyan. Mangat awak nyoe. Awak ikan laôt. Maya jak ju keu je, weh. Berarti ya, dirasa bidan mukim. Ha? Kon bidan desa. Bidan gampông ni. Ha, bidan desa. Meunyoe terjadi kalau lagi bawah kong ditetapkan bidan desa. Ya. Pokok hana ijik-ijik. Aku dia memang hana cacat kan, wajib yang cacat tak ada awak ke. Ha? Ya. Maknanya dia kata hana cacat deh, kan, apa pun tak ramai awaknya. Ya. Aja dah buah aja awaknya. Aja. Ha, yang tu gampang kerja, walaupun kerja dengan awaknya hampir dengan juga. Tengok nanti kadang kerja, lanjut sampai dia tahu. Kadang yang pandai dekat nyoe, lanjut sampai dia bakal kan, yang pertama dia dun dukun. Tanya umur kadang lanjut. Ya. Sampai kesehatan dah kan kala kubur. Kau tu kau tahu mana? Kita yang hana ditupui monja. Ya. Di Dewi hana ada cik bak dah. Hana ada. Hana ada. Nyoe melahirkan ka tahu dia. Di mana cara lé? Peue tameulahé bak Mableuen mantong. Memang sabab nyoe meunyoe tameulahé bak bidan, bak bidan nyoe ka hék nyoe. Ha, bidan ubat jareueng na nyoe. Bak Mableuen mantong na. Ha. Bak bidan pih hana kayém na nyoe. Wajah pih hana na, hana jangkau. Macam sibah nyang nyoe wajah. Mableuen peunan kheun nyan ureueng tuha jameun nyang ka terkenal dalam bidang bidan desa. Karena Mableuen nyoe ureueng nyang ka treb that peungalaman jih dalam bidang masalah bidan cit. Nan lôn, nan leungkap Aja Rahma. Ngon watèe bak sikula droe jih, ka na haba beuet ho Cut Rahma. Ngon sehingga aneuk awak mantong nan Cut Rahma nan. Ngon meunyoe sehari-hari jinoe panggilan awak ka ikheun nyang kheun mak cék, nyang kheun nek cék. Ha, cuma umu lôn jinoe 60 thon ka. Ka hidup pada nenek-nenek. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Bun. La, lakum dinukum waliyadin. Aceh. Nyoe nyang utama jih faktor ureuëng Pulo Aceh saat melahirkan. Nyoe khusus jih ureuëng Pulo Nasi. Karena meunyoe Pulo Nasi, dari nyoe berbicara tentang awai dan tentang pengalaman. Pengalaman ureuëng Pulo Nasi, meunyoe awai, meunyoe bidan dari kedoktoran nyoe, nyoe langka. Hantom nè, jareueng nè. Kadang-kadang óh tugaih keunoe ureuëng agam. Jadi ureuëng Pulo jameun, dari jameun, kadang-kadang sampai ai nyoe, kadang-kadang saat melahirkan nyoe lebih keupiléh kepada tradisional dari bidan kampung. Karena kadang-kadang bidan nyang ditugaih keunoe, kadang-kadang nyoe kon bidan nyang asli. Contoh, ni adik-adik geutanyoe atau aneuk-aneuk nyang jameun lewat bidan, sebagai praktek nyan keu ureuëng Pulo. Saat ureuëng melahirkan, jadi gobnyan, pat ie gobnyan ureuëng nyang ngon meulahé. Maka jih ureuëng jameun leubeh piléh kepada bidan. Bidan kampung. Dan arti kata jih, keu ureuëng Pulo Aceh nyoe hana galak, hana meudukung bak masalah bidan dokto. Lôn pribadi sebagai ureuëng ka tuha di Pulo Aceh, bahkan ka lheueh peugah teuma sampai ka sekian boh, lôn leubeh piléh kepada bidan dokto. Tapi lam bidang peue? Ha, meunyoe lam bidang melahirkan, nyoe lôn fakta, berbicara fakta, nyan lôn pribadi ngon ureuëng inoe-inoe. Nyan saton aneuk lôn, nyan bidan kampung. Kan ureuëng BKM dari Banda Aceh. Tim anti bidan. Awaknyan nyang nama jih tinggai di daratan nyoe, nyoe, nyan saja datang untuk di bawah kampung. Saat ureuëng tanyoe melahirkan, bidan hana di sinoe. Nyoe peue nyang akan terjadi terhadap ureuëng meulahé nyoe? Bagi kamoe gampông memang leubeh mengutamakan awaknyan, awak bidan kan. Karena pakon awaknyan leungkap. Ha, na bahan, na pemeriksaan, dan sebagainya kan. Teuma pakon cit, enteuk jih di ureuëng rumoh enteuk jih lagée nyan geuhôi lôn. Nyang peurtama sekali, kadang-kadang awaknyan hana di teumpat. Nyan sabab jih. Nyang keudua, watée di ureuëng gampông nyoe, untuk melahirkan aneuk manyak, keubiasaan gak tawök lôn ilée karena ka keubiasaan lagée nyan. Ha, teuma enteuk jih, toh lôn, lôn segera lôn peugah, "Yo jak ho bidan." Ha, teuma kadang-kadang aneuk bayi nyoe hana treb ubé lé Allah. Ha, contoh jih lagée aneuk manyak nyoe, ha, meunan toh lôn, teuteungoh jeuem ka lahé. Ha, maka jih kamoe hana teumpat jak tawök awaknyan. Ha, teuma kon hana tatawök. Meunan ulôn kalon ka harôh jak tawök, lôn peugah laju jak hôi. Ha, tapi karena lagée haba peunoh tanyoe peugah, gampông jiôh, dan geujak teutet, ha, ka awai lahé aneuk manyak. Ha, sehingga lôn sambot. Ha, meunyoe meuteujih, ha, dapat toh awaknyan, lôn cit hana lôn mat. Ha, karena lagée haba lôn peugah bunoe. Sabab meuteujih teungoh apabila na keuluhan peue-peue, meunyoe tanyoe hanjeuet tapeue meunan kheun, hanjeuet tapeuék keudeh bak rumoh sakét. Hanjeuet tapeugah rujukan, hanjeuet tapeue. Ha, meunyoe awaknyan trok, bila kadang trok, meurasa payah beu Aceh. Ha, payah beu rumoh sakét. Nyang awaknyan kon jeuet peugah cara. Ha, tanyoe hanjeuet. Ha, ka jih lagée nyoe nek cék kon teujih. Hana lôn mat, meusti nyoe awaknyan lôn hana lôn mat. Ha, karena leubeh membutuhkan awaknyan. Watée uroe jih, kak lôn nyang mat masalah nyoe nek geuh nyan na di Tatar, ha, bidan gampông. Ha, teuma watée nyan kak lôn ka sakét, maka geuba-ba lôn. Ha, kak lôn bak gobnyan lah meunoe. Ya, memang nyan keuh lagée haba lôn peugah bunoe, lôn teutek-teutek kak watée phon kan. Karena tungang, berani. Ha, maka alhamdulillah ka keujeuet mak nyoe. Ha, sehingga lôn lupa neuk meuteujih tok bak khitan aneuk inong nai lôn, insya Allah jeuet, ha. Ha, nyoe tindik, ha, insya Allah jeuet cit. Lôn bersyukur cit na gobnyan meuteujih. Atau meuteujih tanyoe hana teulat atau meusudah. Karena gobnyan. Tok kadang-kadang na tajak laén, na gobnyan. Tapi untuk sementara lah, na gobnyan bersyukur cit. Nanti hana ureueng laén. Ha, memang keu masalah ngon bidan, bidan nyang tugaih bak nyan, bak puskesmas kamoe, hana keuneuk uroe jih, 3 minggu dua uroe, ya. Senin ngon Hameh. Ha, tapi ijak. Ha, tapi kamoe hantom pernah lom beu keunan. Ma lôn pakat-pakat na bak inong ah. Lôn nyan nang sabab takalon bahan leungkap that kan, na dumpeue peusadé, na dumpeue sinan. Na dumpeue kamoe éh dumpeue beda. Mahom keuh bak ureueng gampông pih hana roh jak éh keunan. Ha, di Tinong pih meunan cit. Han keuneuk ikheun nyoe neuba keunoe pih. Tok kadang-kadang tidak, harus tajak u Dedap, tajak u Lamteng. Nyan tidak, harus jak. Tok kadang-kadang bidan desa, aboh, lawang hana di tempat. Awak sering hana di tempat. Tok na gobnyan kan bantu cit. Goh tu lôn kandai gobnyan di kandai jibagah tu. Kandai tatulông lah kan. Anak-anak ureueng laén, bila macam, kon bila, taruh di beungoh lah. Kon hai jadi tanya ka jak laén lah, kon melahirkan tidak. Hanjeuet buka na. Hanjeuet tahindari di situ, ureueng sakét dadak. Harus tajak, tapi kosong na. Sudah. Jadi, na dua, nanti dah, anak lôn, na, sudah. Kadang-kadang ka tutup. Ha, ka bana peugah madak, dia tajak Aceh. Oleh, ya. Betul. Nyan nyang cukup kamoe sayang, kadang-kadang saat ureueng peureulèe, bidan angkan nyang bidan tugaih u Pasi Janeng, di Alue Rayeuk pih tan, di Rabo pih tan, di Sidak pih tan, akhé meusidroe tan. Nyoe lagèe peungalaman watèe lôn lahé ka aneuk nyan. Hana meusidroe. Meunyoe bidan gampông hana, harôh ilèe nyan. Akhé lagèe jangok dua boh hana laju. Pakai yang jeuet-jeuet kan. Seunang lôn kana nyang barô peugah lôn hana that sihat lé. Ha, cit beuna bidan. Harôh bak na. Harôh bak na kana nyang barô bunoe. Lôn, peue kheun, lôn bantu sementara hana awaknyan. Ha, kana tanyoe laôt meuteue. Kok watèe nyoe ureueng sakét lam gampông, kadang-kadang awaknyan kok ka tugaih Banda Aceh, meusidroe hana. Ha, teupaksa tamat cit. Memang beutôi jih meunyoe na awaknyan, alhamdulillah. Lôn insya Allah bantu cit. Ha, untuk hana bantu laén lôn. Ha, hanya mantong sihat kan. Ha.